Сунтаар улууһугар мас тардыһыы инники күөҥҥэ турар биир бастыҥ спорт көрүҥэ. Манна кыралыын, улаханныын бары сөбүлээн мас тардыһыынан дьарыктаналлар. Бу күннэргэ улууска бу көрүҥҥэ сүҥкэн кылааты киллэрбит Виктор Николаев Хотой Бииктэр бирииһигэр турнир буолан ааста. Салгыы Сунтаардааҕы корреспондеммыт материалыгар. Быйыл Виктор Николаев Хотой Бииктэр аатыгар республикатааҕы турнир кини төрөөбүт дойдутугар Уһун Күөлгэ үрдүк тыҥааһыннаахтык буолан ааста. Түөрт аан дойду чемпиона, 10 спорт маастардара кыттан күрэҕи ордук киэргэттилэр. Ыччаттар наһаа бу спордун дьарыктарыттан наһаа үөрэбин уонна бииртэн биир саҥа ааттар тахсан иһэллэр. Ол курдук манна хороор ааттаах-суоллаах даҕаны бу маастардары бу кыайаннар тахсан иһэр бу сулустар диэхпин баарабын. Бу Көрөөччүлэр үчүгэйдик сэргэхситтилэр. Күрэх икки күн быыстала суох баран көрөөччүлэр сүргэлэрин көтөхтө. Мэҥэ Хаҥаластан, Өлүөхүмэттэн, Мирнэйтэн, онтон да атын улуустартан барыта 170 чамадьыны кытынна. Соһуччу түгэнинэн федеральнай университет төрдүс курсун устудьуона Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Баппаҕай Эрчим абсолютнай чемпион аатын ылыыта буолла. Төрдүс эрэ сылын дьарыктаммыт киһи диэтэххэ, кырасыабай киирсиилэри көрдөрөн көрөөччүлэри сөхтөрдө. Основной сыл Россия путевка буолла, главное. Бу республика буолар. Март бүтүүтэ. Онно үчүгэйдик кыттан, Россия үчүгэйдик кыттан мир буолла. Мас тардыһыытыгар республика таһымнаах турнир спорду таптааччыларга өйгө-санааҕа хаалар сытыы киирсиилэри бэлэхтээтэ. Ньургуйаана Харчасова, Дмитрий Попов, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.